Улатӑрсене ача-пӑча ӳнер шкулӗ кивелни, Каҫалсене фельдшерпа акушер пункчӗ ҫукки. Элӗксене вара Шупашкар Сӑр автоҫула ҫутӑпа тивӗҫтерменни канӑҫ памасть. Ҫак тата ытти ыйтусемпе ҫитрӗҫ паян республика Пуҫлӑхӗ патне тӗрлӗ районта пурӑнакансем. Михаил Игнатьев кашнине тимлӗ итлерӗ, пурне те май ҫитнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ халӑхпа час-часах тӗл пулать. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ ҫынсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫнӑччӗ. Хальхинче те кунта тӗрлӗ шайри ертӳҫӗ патне ҫитнӗ, анчах ҫаплипех хӑйсен ыйтӑвне тивӗҫтермелли хурав тупайманнисем килнӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче пурӑнакан Ольга Александрова ҫамрӑксене яла хӑварас тесен вӗсене пурӑнма лайӑх майсем туса памалла тесе шутлать. Ҫулпа шыв пурри ҫеҫ ҫителӗксӗр тет вӑл. Хирти Ӗнел ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ кирлине вырӑнти халӑх тахҫанах ӑнланса илнӗ. Вӑл уҫӑласса темиҫе ҫул ӗнтӗ чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ вӗсем. Хамӑр ачасене те яла хӑварас шухӑш пур, газӗ пур, шывӗсене кӗртнӗ, ҫулӗсене ӗнтӗ ял тӑрӑх асфальт ҫулех тухса кать-ха школьный программа палан ӗнтӗ. Но пирӗн урамран ӗнтӗ ҫавӑн пек ял халӑхӗ тӑрӑшнипе, вырӑнти пуҫлӑхсем пулӑшнипе ӗнтӗ твердо покрытипе хамӑра валли ҫул тытса тӑратпӑр. Вот мӗнле... Ҫамрӑксем юласшӑн-и? Хӑварасшӑн эпир вӗсене. Ҫавӑнпа илӗртесшӗн, юлччӑр ачисене валли пӑртак малашлӑх пултӑр тесе. Республика Пуҫлӑхӗ Ольга Александрова чӗринче чун хавалне ҫӗклерӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ытти хастарсемпе те яланхиллех кӑмӑллӑ калаҫрӗ Михаил Игнатьев. Ял шӑпишӗн тата ачасен малашлӑхӗшӗн пӑшӑрханнӑшӑн тав турӗ. Пурне те тимлӗ итленӗ хыҫҫӑн вырӑнти пуҫлӑхсемпе канашлас пирки пӗлтерчӗ. Ҫирӗп йышӑнусем тусан лав вырӑнтан хускалатех. Ӗмӗт пурнӑҫлантӑр тесен вара ӑна кӗтсе лармалла мар, пурин те пӗрле кар тӑрса тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.